Malɛ kɛ gua̱a̱th in banɛ ruac kɛ thok naath, banɛ ruac kɛ ri bani, ri bani thok naath. Kɛ ri bani, ŋäc kɔn to kɛn kɔn tin cua̱ŋ kɛ kɔn, kä dee kɔn kɛ kulɛ ŋa̱c di kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn ŋa̱c i̱, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan gör bä nyuɔth kɔn. Banɛ ruac kɛ a, a ti kɛ ri bani da̱ŋ rɛw. Ɛ, ɛ thi̱n kä a thi̱n. Ä kɛnɛ a ti kɛn kɛ dɛk, kɛn ti ti. Mi ji̱ ram dɔ̱ŋ la ja go̱r ɔ dɔ̱ŋ deri kuɛn kɛ Bible duni ɔ dhalɛ ji̱, duɔ̱ɔ̱pdan deri kɛ da̱a̱k kɛ jɛ, nɛmɛ mi gɔaa. Banɛ ruac kɛ ta̱a̱diɛn kiɛ ta̱a̱dan dee ran deri kɛ kuɛn kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ a, a ŋäc kɔnɛ, ä, a, a, di liŋ kä jɔwdä, a, ɛn nɛmɛ cɔal a a, nɛmɛ cɔal i̱ ä, kɛn mi ruac kɛ jɛn kui̱dɛ ɛn ä. Ä, banɛ tin nyoth ɔ dɔ̱ŋ, dee kɔn kɛ kuɛn kɛ kui̱dɛ ɛn ä banɛ kɛ la̱t, ca dar moc, ce̱tkɛ table mɛ, nin, canɛ jɛ moc. Okay. Gönɛ duɔ̱m gɔaa mi dee nɛ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ, kɛ dee kɛ kulɛ wä lɔcdan kɛ duɔ̱ɔ̱pdan go̱r kɔn ɛ jɛ. Ɛn, bɛ phone ki ŋa̱t bɛ lɛ lam tɔt. Okay. Rɛcɛ mɛ canɛ tok kɛ mi gɔ̱r kɔn kuäär. Kuäär, nɛmɔ kuäär. Kuäär. Tuɔkɛ kɛ ɛ. Canɛ nɛmɔ gɔ̱r gɔaa kɔ bi kɔn dɛk den banɛ kulɛ ŋa̱c. Canɛ a, canɛ min gɔ̱r gɔaa mɛ. Banɛ cɛ kui̱cɛ mɔ. A bɛ lɛ la capital kiɛ min di̱i̱t. Aya. Kuäär, lɛɛr, mi gɔ̱r lɛɛr, ti kɔn kɛ pɛɛr. Cɛ rɛ mi la cɔal pɛɛr. Dee kɔn tekɛ mi la cɔal kɛ dɛr. Dɛr. Dee kɔn tekɛ ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ kɛn, kɛn. Dee kɔn ti ŋuan kɔ̱kiɛn bä, dee kɔn kɛ gɔ̱r, can wä kä ŋua̱a̱ŋ. Ŋua̱a̱ŋ kɛ rɛydɛ kɛ banda̱r rɔ ti ca mat, banɛ ruac kɛ kui̱diɛn tɔ̱tɔ̱, duundɛ tɛmɛ ban ruac thi̱n ɔ kɛnɛ a. Kɛn ti̱ti̱, kɛn kɔn tin dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ gɔ̱r kɛ jɛn gua̱th mɛ kɛ kui̱ ɛ kɛ. Canɛ ruac kɛ kui̱ a, dee nɛmɛ cɔalɛ a, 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 a deri kuɛn ɛ lo̱ jɔwdu, dɔ̱ŋ rol deri kam nhial. A, bi jiɔm bi jaak bikɛ ri rolu. A, cɔalɛ a. Canɛ ri tin kɔn gɔ̱a̱rɛ kɛ a, canɛ kɛ guic. Dee kɔn tekɛ ka̱n. Kua̱r. Lam. Pa̱r. Mi ci raan mi cɛ pɛɛr cɔalɛ pa̱r. Guɔ̱m mi cɔl kɔn ɛ pɛɛr. Pɛɛr ŋäc kɔn ɛ lam mi da̱a̱k kɛ ŋuan ɛ lam mi go̱o̱r di na dee kɛ pa̱a̱r. Nɛmɛ cɔalɛ pɛɛri. Ɛ cɔl pɛɛri kiɛ pɛɛr. Dɛŋni kɛ ɛ pɛɛr kiɛ pɛɛri. Nɛmɛ pa̱r, dee kɔn kɛ laŋ. Mi laŋ raan kiɛ pal i̱ kuoth. Dee kɔn lar, ti kɔn kɛ lar. Lar ŋäc kɔn, lar cirɛ kɛ yaŋ, mi ca wä yaŋ mɔ lɛrɛ, jɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn gɔ̱r kɛ jɛ, yaŋ. Lɛrɛ. Duundɛ la kula cɔal kɛ lar, ti nɛy kɛ lar. Lar ɛ yaŋ mi tekɛ cak, mi ŋot ɛ dɔwdɛ luethɛ. Ti kɔn kɛ, ti kɔ̱kiɛn dee kɔn kɛ gɔ̱r bä ti ŋuan. Duundɛ mɔ bi ŋa̱c ɣöö jɔwdɛ, rol bi lɛp kä tëë piny, cɛ kɛ ɛ Nɛmɛ ɛ ɣä. Bi lek bi ŋɛny thok nhial kɛnɛ thok piny jɛ ɣä. Bi jɔw bɛ kulɛ bi raar. Nɛmɛ ɛ ɣä, lɛ bi ni rol ɣä. Ti̱ti̱ kɛ ti dee kɔn a ŋa̱c kɛ kui̱ ɣä kɛ kɛnɛ ɣä. Bia tekɛ mal banɛ nyɔk ji̱ kä mɛn dɔ̱diɛn.